E oranan kulminante pa lokual ta e desishon di Hoge Raad relashoná ku e matrimonio di entre pareha di mesun sekso ta yegando su último oranan i pues den esaki den apenas ménos di 24 ora nos lo haña sa kiko ta e desishon di Hoge Raad riba e tema aki. Parlamentario Miguel Mansur a bin fi Aruba te aki na Hulanda pa asina aki mira den karne propio Kiko ta bai ta e desishon di e hues? E ta basta optimista si, mirando kon e situashon ta mustra. Dus mi ekspektativanan ta ku Hoge Raad lo, ya, revalidá nos órden konstitushonal i nos estado di derecho. Simplemente mi no ta kere ku nan por haña un espasio den nos konstitushon pa permití diskriminashon. I esei ta loke esaki ta. E ta hon pa tur siudadano wòrdu tratá igual. Riba derechonan importante di penshun, herensia i zovoorts no por tin diskriminashon. Nos konstitushon ta hopi klaro riba esei. Dus mi ta, ya, mi ta hopi optimista pa e veredikto of e uitspraak mañan ku kisas mañan mes igualdat matrimonial lo bira lei di pais Aruba i Kòrsou i Sint Maarten konsekuentemente. E interes di politika di Hulanda ta uno tambe ku ta hala atenshon. Mañan den sala lo tin asta tambe politikonan di diferente partido presente. Mi sa ku varios miembro of varios politiko aktivo i no aktivo lo ta di hulandes lo ta na Hoge Raad mañan. Esaki ta algu ta importante. Hulanda a aproba e lei Ta 2001 kaba, e islanan Boneiru, Saba i Statia tine desde 2010, dus nos ta basta atras p'e banda ei, pero sigur nan ke wak pa tur siudadano hulandes tin e mesun mesun derecho na kualke parti di Reino. Esei ta algo kisas probablemente ta un punto di salida tambe, no, di Hoge Raad pa tin igualdat den Reino den tur sorto di manera, no solamente kisas matrimonio mismo sexo, pero tambe ta duna un empuhe pa otro temanan tambe pa resalta. Sí, exacto. Tin otro hendenan cu ta studiando un caso, por ehempel, si nan, mi ta kere si nan no resolve awor, nan lo haña otro caso. Mi sa cu na Aruba mes tin cierto abogado ta trahando riba un caso pa hiba Reino Corte aki na Hulanda pa e discrepancia of e falta di igualdad den cada parti di Reino. No por ta cu un ciudadano Hulandes na Hulanda of na Boneiru tin mas derecho cu uno biba na Aruba. Entonces e discrepancia ey ta algo cu mester wordo coregi. Nos ta tin oportunidat pa hacié den Staten, jammer e no a pasa, pero mi tin confiansa cu Hoge Raad cu no ta afecta pa politica, nos constitucion ta hopi claro, simplemente dilanti nos leynan tur hende mester wordo trata igual y no tin espacio pa discriminacion, no tin espacio tampoco pa tuna tuma na cuenta ningun creencia, ningun doctrina di ningun fe. Esei ta kisas un punto di Ica. Ica ta keda para riba e tema aki. Ultimo prome ku señor Mansur mi a bin a saka un komunikado. Bo tin un reakshon riba esaki? Osea no, mi ta mañan si e lei pasa mi ta komprende ku nan lo ta hopi desapuntá i mi realmente mi ta resa pa nan haña konsuelo. Pero biba den un pais kaminda tur hende ta liber ta esencia di nos democracia. Y e victoria di mañan ta conta pa nan tambe, pasobra e ta garantisa nan libertad pa profesa y manifesta nan creencianan, te hasta si e no ta e creencia di e mayoria, no? Dus e ta importante pa nan mesun libertad tambe pa Hoge Raad dicta na fabor di igualdad matrimonial. Kico lo pasa si en caso cu e veredicto cay contra di Fundacion Orguyo? Por ta mi bai sera? No, gaña. No, Fundacion Orguyo si e no bai, nan tin derecho pa apela na e Corte Europeo. Ultimo biaha y nan lo haci esey, dus si Fundacion Orguyo lo bai te Corte Europeo, pero bo tin un chance cu Corte Europeo lo reevalua e caso di 2016 di Ogliari contra Italia. E tempo ey cu Corte Europeo a bisa cu igualdad matrimonial no ta un derecho fundamental. Ta ta huesnan di Europa di East Europe. Dus tarde o temprano e regeling lo mester wordo revisa pasobra e ta keda discriminatorio, e ta separate but equal argument. Dus Fundacion Orguyo lo sigui e caso legal, nan lo hiba e Corte Europeo y nos den Staten obviamente lo bin bek cu e ley y kisas mester haci e ley ora un condicion pa formacion di proximo gobierno si Accion 21 yega asina leu. Djabièrna ta bai ta un dia sigur basta okupá. Mirando cu no solamente aki na Hoge Raad tin locual ta e sentencia pa matrimonio di mesun sexo, pero tambe locual ta caso Avestruz. Pues asina aki nos tin un par di dia, un dia sigur basta ocupa pa locual ta casonan pendiente den corte. For di Den Haag, Hulanda, ami ta Marco Espinosa pa 24ora.com, nos ta e prome den noticia.